Tere! Maalid on mul lohkva raamatukogus peale võetud. Pagasnik on täis. Oma galeriist võtsin ka veel suurema mõõdulised maalid kaasa. Nii et päris selline asjalik võimas koorem on mul pagasnikus. Nii et täiesti pidin tagumised istmed maha laskma, et kõik need ära mahuksid. Ja järgmine koht. Kohe näete, kus see on. Jõgevamaa, siit ma tulen. Taevas on hele sinine, pilvitu, päike paistab. Aeg ise enda jaoks sõitmiseks punktist A punkti B. Ja kuulan tumedate tundide podcastist põnevus- ja õudusjutte. Nii et väga väärt aeg.